prirodni proces stvaran milionima godina. Ugrožen je projektom Gornji horizonti, koji oduzima vode sliva rijeke Neretve i prebacuje u sliv rijeke Trebišnjice, što može imati nesagledive posljedice kojih niko u ovom trenutku nije svjestan. Sve počinje od rijeke Zalomke, koja ponire u blizini Nevesinja, a njene vode se ponovo javljaju na izvorima Bune, Bunice i Bregave. Ovaj projekat planira rijeku Zalomku presjeći napola, a njene vode neće više teći prema Neretvi. Zbog specifičnog fenomena krških polja i nedovoljnog istraživanja, niko ne zna posljedice. Gornji horizonti su planirani 50. godina prošlog vijeka za vrijeme nekadašnje Jugoslavije. S obzirom na veliku hidrološku i hidrogeološku složenost ovog područja, bivša država je odustala od gornjih horizonata zbog nedovoljnih hidrogeoloških istraživanja. Planirani hidrološki zahvati u gornjim horizontima podrazumijevaju umjetno preusmjeravanje i povezivanje hidrografskih sistema ponornica od Nevesinskog polja do Bilečkog jezera. Time bi se podzemne vode koje su završavale u pritokama rijeke Neretve preusmjeravale prema Trebišnjici i na taj način ostavljaju bez vode Bunu, Bunicu, Bregavu, Deransko jezero u Hutovu blatu, ali i podzemne hidrografske sisteme, pukotine, kanale i kaverne, koji završavaju vruljama po dnu Jadranskog mora. Ekološka udruženja smatraju ovaj projekat opasnim, jer sumnjaju u ispravnost rezultata istraživanja od prije 70 godina. Postoji strah da projekat Gornji horizonti ukrade vodu iz Neretve, te da će se zbog toga dolina rijeke Neretve pretvoriti u slanu pustinju, a da će izvori Bune, Bunice i Bregave presušiti, a slana voda prodirati sve dublje. Zalomka kao rijeka u ovom prostoru je tipična ponornica i ona kao takva u određenom vremenskom periodu ima vodu na površinu, a u drugom vremenskom periodu nema. Onoga momenta kad je ona najpotrebnija ovim prostorima, nje nema. Pedesetih godina prošlog stoljeća je započela inicijativa da se ove vode koriste na način kako su iskorišteni u donjim horizontima. Ovaj sav prostor gdje se mi sada nalazimo, dakle Nevesinsko polje, Dabarsko polje, zatim Fatničko polje, pripadaju zapravo sistemu rijeke Neretve. I taj sistem rijeke Neretve prihvata vode u donjem i srednjem toku i to najčešće u Stocu kao u smislu rijeke Bregave, zatim kod Mostara Buna i Bunica i one dalje kroz Neretvu protiču sve do Jadranskog mora. Kada se govori o ovim vodama, ovim ovdje vodama, onda se uradio taj projekat, kako rekao, sredinom prošlog stoljeća, da se ove vode zapravo pokupe, skupe i da se onda one prevedu iz jednog polja u drugo, iz drugog u treće i tako dalje redom, pa sve do Bilečkog jezera, odnosno Popova polja. Naime, trebale bi se vode iz Gatačkog polja Mušnica i Gračanica prihvatiti ovdje i nakon provođenja izgraditi velika hidroelektrana negdje otprilike sa preko 100 megavata. Zatim ova voda Zalomka, da se i ona provede dalje, naravno nakon injektiranja ponora, da se prevede u Dabarsko polje, da se tamo napravi hidroenergetski potencijal sa negdje oko 160 megavata, a iz Dabarskog polja da se prevede u Fatničko, gdje već postoji kanal iz Fatničkog u Bilečko jezero. Na ovaj način bi se sva ova količina vode, koja iznosi negdje približno kao 2 Trebišnjice sadašnje, da se preusmjeri u Trebišnjicu i da se povećava protoka u Trebišnjici prema Dubrovačkoj rijeci za negdje oko gotovo 2 puta više nego što je sad. I tamo je planirana hidroelektrana. Uz ovakve pretpostavke
projekta koji nije nikad realizovan u bivšoj Jugoslaviji, iz razloga što Gornji horizonti predstavljaju veoma problematičnu seriju sistema krša i da se nije znalo kako i na koji način će se zapravo ove vode ponašati u budućim neprirodnim, odnosno antropogenim stanjima, onda je između ostalog taj projekat odložen. Ovi Gornji horizonti uzeli bi vodu od Neretve i prebacili u sistem rijeke Trebišnje. Projekat Gornji horizonti planira izgradnju 3 hidroelektrane. Hidroelektrane Nevesinje od 60 MW, hidroelektrane Dabar od 160 MW, te hidroelektrane Bileća od 32 MW. I've never seen something like that. That they destroy the polys and build tunnels like you would in the Vienna, not the subway tunnel system is not that big, you know. It's a crazy impact. It will destroy not only the polys, the creatures that live there, but also the rivers that have a different name than Zalomka, who is the source of everything, like Buna, Bunica, Bregava. Now that is, I think that impact of that scheme would be unheard of in Europe. There will be for sure 2 fish species go extinct globally. They live in the underground. They're the cave fish, and they come with the spring flood, upstream, spawn in the meadows, and then go back into the darkness. No? They're absolutely unique, and nobody knows what else live there. Nobody has really tested it, checked it. Nobody knows the impact on Bregava, Buna, and so on. It's madness. That is madness in the billions. It's wasting of billions of euros. And when we were there, even people said, don't oppose it because it's been, we are talking about in the late 50s. It's such an old project. But they try to finalize it in the old-fashioned way of the 50s and 60s. That's the weirdest thing, and it has to be stopped at the place. Not only because there is some fish species, but this polya system exists in the whole world. Only in the region of Bosnia, Croatia, and adjacently something. That's very unique landscapes. And that belongs to the Neretva. And that makes the Neretva even more unique in the world, in the global context. Polya is part of a river system that is blocked by a mountain range. There's no direct, normally you see a river going into something, that's new for them. But that is, a river is something complex. Everything is connected. And the Zalomka area, Nevesinsko polje, is the start and the heart of this weird madness project. And we try to stop it right there. Hidroelektrana Dabar, najvažnija hidroelektrana u sistemu Gornji horizonti, je složen projekat koji vode sa Nevesinskog polja provodi u Dabarsko polje, uz pad od 365 metara, kroz tunel dužine 12,5 kilometara. Hidroelektrana Dabar je najveći hidroenergetski objekat koji se gradi na području Balkana i predstavlja historijski projekat za Hercegovinu i buduće generacije. Da li je sve baš tako? It took me a while to really understand it. It's so complex, and I've never seen something like that. But what they're trying to do is they're trying to stop the Zalomka from flowing back into the mountain system towards Buna, Bunica, and Bunski Canal. And then they're sucking out every drop of water from the groundwater, from the polje, and divert it through tunnels and canals through Dabarsko polje, Fatačko polje, and so on. And then release it through pipes near Dubrovnik into the Adriatic Sea. So it's a waste of water too. It will lead, there's less water than in Neretva, because you put it in a pipe and throw it into the ocean.
It's in these days it's madness where we should restore all what is problem, keep the water as long in the landscape as possible to mitigate the climate crimes. They put it into pipes, send it away. And diverting the whole river to another river system through a system of channels that will not be connected with actual underground water is, in my opinion, huge mistake, because we don't know what will be the consequences. We cannot predict the whole extent of the consequences that this project will have. The project is completely outdated. It is not suited for nowadays environmental standards, nowadays practices of construction or water management. And I think it's really important that we speak loudly about this, that we tell that this project has to be rethinked and that we find a way that will actually benefit community the best. Hidroelektranu Dabar, čija je ukupna vrijednost 650 miliona konvertibilnih maraka, gradit će kineska kompanija China Energy Gezuba Group, koja će finansirati 85% projekta. Projekat će kreditirati izvorno Uvozna banka Kine. Rok za izgradnju je 46 mjeseci. Ova hidroelektrana imaće instaliranu snagu od 160 megavata i proizvodnju od 250 gigavat sati električne energije. Rijeka Zalomka je inače jedna od najvećih rijeka ponornica na ovom području. Ona teče u jesenjem i zimskom periodu i u periodu proljeća. Ove godine je zbog padavina tekla malo duže i ona se ulijeva svojim tokom koji kreće negdje s područja Gatačke opštine. Ona teče kroz južni dio Nevesinskog polja i ulijeva se u ponor u blizini sela Biograd, odakle podzemnim tokom dalje teče do izvora Bune i Bregave. I na slivu te rijeke treba da bude izgrađeno to akumulaciono jezero koje će potopiti svu obradivu zemlju koja se nalazi na obalama rijeke Zalomke i oko riječica Zovodovke i Drežanke. Okosnicu sistema Gornji horizonti čini hidroelektrana Dabar, te je ona izabrana kao prva u izgradnji hidrosistema. Akumulacioni bazen za hidroelektranu Dabar smješten je u donjem dijelu Nevesinskog polja, gdje se završava nadzemni tok rijeke Zalomke. Brana Pošćenje kreirat će jezero ukupne zapremine 60 miliona kubika vode i površine oko 900 hektara. Pa ono što ja znam kao neko ko je dosta života proveo na obalama ovih rijeka i njihovim koritima, da je ovdje na svakom koraku neki ponor, manji ili veći. Kako će se to odraziti na samo jezero, nisam stručan da kažem, ali nekako nisam čuo ni da je stručna javnost dala mišljenje. Ali postoji bojazan od toga. Ljudima koji ovdje žive i kad se priča sa njima, oni stalno o tome govore, da im nije jasno kako će se pravljanjem brane ispred ponora zaustaviti sva voda koja inače ponire na svakom koraku. Ali eto, ostavljamo stručnoj javnosti da to kaže. Krški proces na ovim prostorima je izuzetno intenzivan i on se obavlja do dubine vodonosnog sloja. Mi strahujemo šta će biti kada ovdje ostane jezero preko čitave godine. Koliko će se ta klima promijeniti? Da li će ovdje biti ugodno kao sada? Tu zabrinutost najviše izaziva to što sami investitori i oni koji se bave izgradnjom gornjih horizonata o tome gotovo i ne govore i da se to skriva od javnosti, a nekako je stručna javnost prilično suzdržana. Given the fact that we live in a time of global warming and extreme weather events are more and more common, we actually cannot reliably predict what will happen if the water will be diverted, what will be the consequences, not just for the close area around Zalomka, but also for the areas much lower at the mouth of Neretva. And this is especially important to emphasize that
whatever you do on karst field, with river on karst field, it has much wider impact than we expect. Because even though we don't see the river anymore, this underground water is still an important source for various areas around. For example, it is an important source for agriculture, for drinking water. And if we divert it away, and we don't know what will actually happen with water flows in next years and decades, we can cause irreversible damage. Ja mislim da je lokalno stanovništvo nije dovoljno upoznato, čak šta više slabo je upoznato sa svim tim problemima, posebno sa tim ekološkim aspektom čitavog projekta, zato što o tome niko ne govori. Znači ovdje je već od 2013. su počeli radovi na izgradnju dovodnog tunela od buduće akumulacije do buduće hidroelektrane Dabar. Taj tunel je dug oko 12 km i on je probijen. Sad se radi ta unutrašnja obloga tunela. Tim tunelom bi voda od tamo ulazne građevine na Viru, na Zalomci, trebala da ide sve do hidroelektrane Dabar i da se tu proizvodi struja. Znači, rijeka Zalomka inače uvire u ponor u Nevesinskom polju i onda izvire na Buni. Sada se pravi brana prije tog ponora, podiže se brana kako voda više ne bi išla u ponor, nego bi se zadržala ovdje i dalje cijevima skretala u Dabar. Šta se tu dešava između ostalog? Znači, voda koja je do sada pripadala pod slivu Neretve, sve vode u Nevesinskom polju pripadaju pod slivu Neretve, dalje Jadranskog mora, se sada skreću u pod sliv Trebišnjice. Znači, pravi se jedna čitava preokret u slivovima tih voda. The complexity of these underground water systems is so high that we would need really detailed long-term monitorings to understand what will happen if we mess with the water, if we divert the water and use it for different purposes. Završetak izgradnje hidroelektrane Dabar očekuje se do 2027. godine. Da li će prazna korita i slana pustinja opravdati cijenu proizvedenih megavata, niko ne zna. Mi ne znamo, ja ne mogu sa sigurnošću tvrditi kakve će to štete izazvati, ali postoji bojazan upravo zbog toga što se o tome ne govori. Ne govore ni investitori, a slabo i stručna javnost. I zato postoji zabrinutost. Da li će doći do potpunog poremećaja ekosistema ovdje? Jezero bi po projektu bilo preko čitave godine, ono bi zauzimalo čitav ovaj južni dio polja, bilo bi poplavljeno velika područja obradive zemlje se plave, čak i dio kuća tamo u selima Kosovača i Solaković na drugoj obali tog budućeg jezera se iseljavaju i neke kuće. Nadam se da će neko konačno ovim ljudima reći šta to znači i da li će imati više štete ili koriste. Ja se bojim da će ljudi ovdje imati više štete nego koriste od izgradnje tog jezera. Jer sama hidroelektrana ne donosi veliku korist ovim ljudima. Ljudi će jednokratno dobiti novac za neku njivu, taj novac se brzo potroši, ali dugoročno ostaju problemi. Nalazimo se u ponorskoj zoni rijeke Zalomke. Na jednoj strani ona izvire, a na drugoj, najnižoj strani, ona ponire. Inače, to je svojstveno za sve ponornice Krških polja. Ovaj ponor zove se Biograd i on spaja Nevesinsko sa Dabarskim poljem. Drugim riječima, to su ogromne pukotine kroz koje se riječne vode procjeđuju i ovaj ponor propušta ogromnu količinu vode, negdje oko 100 metara kubnih sekundni u vrijeme vrlo visoke voda. U krškoj hidrografiji postoji problem određivanja pravca oticanja voda i zato se moraju preduzeti mjere za utvrđivanje podzemnih kanala, sifona, kaverni i tako dalje, da se vidi trajektorija putanje podzemnih voda. Iz razloga što podzemne vode, krške podzemne vode, se u podzemlju između ostalog gračvaju ili vrše bifurkacije. Nije rijedak slučaj da iz jednog te istog
ponora vode odlaze u jednu, odnosno drugu, a nekada veoma često i u nekoliko strana, što bi se kazalo, nekoliko pravaca i potranjuju izvore u nekom drugom nižoj krškoj etaži. Vode gornjih kraških polja koje čine rijeku Zalomku u prirodnim uslovima otiču kroz kraške kanale u pravcu rijeke Bregave, Bune i Bunice, hraneći izvore ovih krških rijeka velikim količinama vode, koliki je biološki minimum da rijeke žive. Ovaj sistem izvora je nastao skršćavanjem sa gornje ili gornjih horizonata prema donjim horizontima. Na ovaj način je zapravo nastalo ovo vrelo koje je vrlo izdašno. Prosječno u toku godine daje oko 5 metara kubnih sekundi vode, maksimalno 25 metara kubnih sekundi, a vrlo visoke vode neki spominju podatak da su iznosile nekada i do otprilike 40 metara kubnih sekundi. Ove vrlo visoke vode nastaju u vrijeme intenzivnog otapanja snijega u kombinaciji sa padavinama, i to kišnim padavinama, koje se procjeđuju iz nevesinskog polja prema dubljim horizontima. I ovo je zapravo nastavak rijeke Zalomke koja na ovom prostoru, jednog dijela Zalomke koja na ovom prostoru ističe. Ova rijeka je veoma bitna iz razloga što ona čini jednu veliku hidrološku okosnicu u dužini oko 9 km i ulijeva se u rijeku Neretvu. Vode koje se nalaze na izvorima, one se ne trebaju samo tu štititi radi eventualnog zagađenja, nego se one zapravo trebaju štititi na mjestu ponora. Padavinske vode koje se izlučuju u istočnoj Hercegovini, ponorskim zonama ili ponorima, dotiču do donje krške erozione baze gdje se akumuliraju i onda pod vrlo visokim hidrostatskim pritiskom izbacuju vodu na površinu. Ovakav način isticanja voda je vrelskog tipa ili estevelskog tipa, i to cijelu godinu, pri čemu se one nekad pojačavaju, a nekad sve slabije, kao na primjer u ljetnom periodu, a u proljetnom periodu kada se utapaju snjegovi iz gornjih horizonata istočne Hercegovine, posebno iz prostora Fatničkog i Dabarskog polja, one ovdje u ovom prostoru obrazuju vrlo visok pritisak i izbijaju na topografsku površinu. Prosječno ovo vrelo Bunice daje oko 2,5 metra sekunda vode, dakle to je prosječno u godini, pri čemu maksimalni ili vrlo visoki vodostaji mogu iznositi od 15 do 20 metara kubnih sekundi, kada se obrazuje i vodoskok voda iz unutrašnjosti prema višim nadmorskim visinama i na taj način ona obrazuje promjenjiv vodostaj, ali i proticaj u ovim prostorima. To je pritoka Bune, vrlo je ilustrativna ova voda u ovom krškom bespuću ili krškoj pustinji, da ovoliko vode izlazi na topografsku površinu i da obrazuje ovakav jedinstven tok. Rijeka Bregava nastaje od stalnog vrela Bitunja, a prihranjuje se vodom koja dotiče kroz ponore iz Dabarskog polja, izgradnjom hidrosistema Gornji horizonti. Podzemni vodeni tokovi Zalomke u Dabarskom polju, koje u prirodnim uslovima pripadaju slivu rijeke Bregave, usmjeravaju se u sliv Trebišnjice, prijeteći rijeci Bregavi i Hutovom blatu da postanu suha dolina. U više navrata smo bojili i pri malim bojama rijeku Bregavu, koja niže Stoca, jedno 7-8 km kad su male vode uvire, i dokazali smo da postoji neposredna veza sa Hutovim blatom. Uglavnom, ta istraživanja su dokazala neka ranija istraživanja prije 50-60 godina o postojanju konekcija između ovih, znači, ponora i da postoje ti podzemni vodotoci kojim se prihranjuje
Hutovo blato. Proučavajući krške prostore ustanovili da se sve podzemne vode kreću sistemom prslina, pukotina i kanala i najčešće neovisno sistem od sistema. I da se u unutrašnjosti vrše bifurkacije tih podzemnih voda prema različitim slivovima i različitim riječnim tokovima. Ta programska istraživanja su morala biti dobro detaljnija, da se shvati sistem hidrografski krški i da se ne bi slučajno pogriješilo. Jer ako se pogriješi, onda mi zapravo dolazimo u fazu da ne je moguće ispravljati te greške i onda svi plaćamo. Ali u isto vrijeme plaćamo pogrešnu investiciju. Ništa u prirodi ne bi trebalo raditi dok se detaljno ne izvrše programska istraživanja nultog stanja. Suština je da moramo priznati da ne poznajemo dovoljno i ne možemo poznavati dovoljno hidrologiju, to jeste hidrodinamiku podzemnih voda. Zalomka koja hrani Bregavu, Bunu i Bunicu, mi ćemo samo presjeći. Kakve će biti posljedice? Jer ne poznajemo dinamiku šta se sve dešava, mi ne možemo znati. Riječ je o jednom starom projektu, čak iz 70. godina. Radi se o prevođenju voda iz Gatačkog, Nevesinskog, Fatničkog, Dabarskog polja u Biliječko polje. To jest radi se o preuzimanju voda zarad stvaranja električne energije. Imamo sistem akumulacija i brana, a sva ta voda pripada Neretvanskom slivu. Samim njenim prevođenjem došli smo u situaciju da nemamo dovoljno činjenica kako će to uticati sve na samu prirodu i to čitavo šire područje Hercegovine. 3 osnovna trenutna razloga na koje se može imati veliki uticaj jeste preuzimanjem određenih količina voda na slivu Zalomke bi se oštetio sama količina vode na izvorima rijeka Buna, Bunica i Bregava. Druga ključna stvar u svemu tome za koju se smatra da već sada ima da se dešava taj uticaj jeste na delti Neretve, gdje bi slana voda imala veći upliv u riječno korito, i treća jeste na Hutovo blato. I osnovni podatak kojim se rukovodi oni koji vrši ovaj projekat jeste podatak iz 70-ih, različite studije koje prikazuju da to neće imati uticaja, ali uz sve klimatske promjene činjenica od prije 50 godina ne može nam nikako biti mjerodavna. Posebno kad uzmemo u to da je prošla godina bila jedna od hidrološki najlošijih u Bosni i Hercegovini, i kad uzmemo naučne podatke koji postoje trenutno naučni podaci gdje nam pokazuju da su mnogi riječni slivovi u Bosni i Hercegovini doživjeli pad u količini vode, da je protok mnogih rijeka u Bosni i Hercegovini smanjen. Isto tako možemo doći do zaključka da će itekako imati i ovakvi projekti na gornjim horizontima, da će imati ogroman uticaj na prirodu. Mnogi naučni podaci nam do sada govore da su proticaji mnogih rijeka u Bosni i Hercegovini smanjeni u zadnjih nekoliko ili par decenija, i kad uzmemo te činjenice i kad uzmemo uticaj klimatskih promjena zbog kojih se mnoge stvari pa i te dešavaju, ne možemo se pouzdati u podatke od prije 50 godina za projekte na gornjim horizontima. Danas to više nije primarni cilj, danas je primarni cilj samo proizvodnja električne energije, a ne da stanovništvo lokalno može koristiti za navodnjavanje tu vodu. I druga činjenica jeste da će se velika količina plodnog poljoprivrednog zemljišta potopiti. Trenutno to je i ključni problem što onaj ko provodi takve projekte i one činjenice koje trenutno postoje nisu dovoljne da nam mogu garantovati da takvi projekti neće imati uticaja na slivove i na izvore kao što su Buna, Bunica i Bregava. Jer Zalomka je ponornica, ona ponire, ona otiče, njena voda prolazi kroz zemlju, kroz kraš, protiče na nekoliko mjesta, i na Buni, Bunici i Bregavi već sada je evidentno u sve ove klimatske promjene pad i smanjenje količine vode i smanjenje proticaja i na samim izvorima.
ali uz ovakav projekat i uz ovakve stare podatke jednostavno može doći do toga da se svi ti izvori smanje još više i to bi imalo poseban utjecaj na sve te rijeke zapadno od Zalomke, jeli, one koje dobijaju vodu, koje se napajaju vodom sa Zalomke. Moram uzeti podatak, činjenicu da mnoge hidroelektrane funkcionišu tako da imaju akumulaciju i da kažu mi ćemo uzimati višak vode, ali nikad se ne uzma višak vode sada, posebno u ovom periodu kada imamo sušu. Evo primjer su nam Biliječko jezero, na primjer, koje je jednostavno isušlo komplet jezero za potrebe stvaranja električne energije i te elektrane kada su u procesu rada one uzimaju vodu, ali u onom trenutku kad nemaju dovoljno količine vode, one uzimaju još više i u tom trenutku prevodi se voda i nestaje, oduzima se ona voda koja treba biti na ponoru i odmah se osjeti na drugim nekim mjestima kao što su Buna, Bunica, Bregava, a te rijeke napajaju Neretvu vodom. Kada te voda se oduzme na ovim izvorima, onda se oduzima i u Neretvi. I onda nivo vode u Neretvi opada, a kada opadne nivo, onda ulazi slana voda. Mnoge posljedice postoje u mjestima, čak i u Hrvatskoj i u jugozapadnoj Bosni i Hercegovini, gdje se osjete promjene. Slana voda utiče na živi svijet u vodi, ali utiče na živi svijet okoline. Utiče i na ljude posebno, jer mnogi koriste slatku vodu za svoje potrebe, za navodnjavanje i mnogi poljoprivredni usjevi, kulture već danas imaju uticaja da jednostavno ne mogu biti funkcionalni sa slanom vodom, nikome ne treba slana voda. Sada se već osjete posljedice klimatskih promjena, ali uz ove projekte Gornjih horizonata imat ćemo dodatno još veće posljedice kada zajedno u kombinaciji klimatskih promjena imat ćemo na jedno veliko područje. Šta će biti kad se ovaj projekat završi? Iz prostog razloga se pouzdano i ne zna kakve su to podzemne međusobne veze i koliko će te buduće hidroenergetski sistem utjecati na okupljanje voda iz jednog sliva, dakle Neretvinog sliva, i prebaciva se u sliv Trebišnjice. I šta će biti sa pritokama koje su u ovom slučaju pod udarom, a to su pritoke, odnosno to su tokovi Bune i Bunice i Bregave, iz razloga što će one biti regulisane antropogenim zahvatima, ali drugim riječima tu će se vršiti ljudska regulativa, tako da kažemo, voda koji će se usmjeravati jednim dijelom prema ovom hidrografskom sistemu budućem, a u isto vrijeme će se kao biološki minimum, ekološki protok i tako slično usmjeravati prema Buni, Bunici i Bregavi. To su zapravo problemi koji su nerješivi, kod još uvijek nema dovoljno argumenata za njihovo rješavanje. Projekat koji će se u budućnosti još oko njega govoriti iz prostog razloga što veliki broj ponora u Dabarskom polju, zatim u Nevesinskom i Gatačkom polju zapravo treba injektirati na brojnim mjestima da bi se ostvario ova zamisao koja je stara još od 1950. godina prošlog stoljeća. Opravdano se strahuje da će planirani zahvati na gornjim horizontima vrlo negativno uticati na održivost postojećih prirodnih pritoka u srednjem i donjem slivu Neretve. Kao posljedica dogodit će se zaslanjivanje krških recipijenata u donjoj Neretvi, što će imati nesagledive posljedice. Slatka voda koja prolazi kroz krečnjačku podlogu non stop ima borbu sa slanim morem. Kad imamo dovoljno vode, slatka voda ne da moru da ulazi u kopno. Ukoliko nemamo dovoljno vode, ukoliko budemo oduzimali vodu Neretve, tako što ćemo preusmjeravati radi ovih nekih projekata, radi želje za zaradom i tako dalje, imat ćemo sve manje vode u delti Neretve
i više rijeka neće moći da pobjedi more, to je da zaštiti kopno od salinizacije, od zaslanjivanja. Ta, ajde tako kažem, haloklina, jedan sloj mora će osvajati sve više i više kopno, uzejući u obzir i globalne klimatske promjene, povećanje temperature, znači gdje ćemo imati sušu i gdje će se zapravo efekti sabirati ovoga što se radi kroz projekat i tih promjena. Vrlo brzo ćemo imati slanu pustinju koja će pomalo se penjati prema Gabeli, u kontinent. Eto, to je ono što u principu, ja sam između ostalog tu i došao sam da vidim Zalamku, da pokušam da ukažem na ovaj problem koji će direktno utjecati na građane Hrvatske, a i na građane Bosne i Hercegovine i prvenstveno na njihovu agrikulturu. I pored toga, sve ove promjene mi ne znamo kako će utjecati na slanost vode u Neumu. Pošto je to bočatna voda, znači između morske vode i slatke vode, znači količina soli je manja nego što je normalno u moru, ali je ipak slana. Idealna je sredina za uzgoj školjkaša. To je privredna grana koja je dobro iskorištena i razvijena u Hrvatskoj i kod nas u Neumskom zaljevu, znači postoji ljudi koji žive od toga. Trebaju da budu svjesni da ovaj projekat im uzima hljeb iz ruku. Posljedice umjetne promjene vodnog režima već se odražavaju na izvorima i vrelima Donje Neretve i njene delte. Posebno su izražene ljeti zbog nedostatka padavina. Tada se podzemni kraški recipijenti prazne, a popunjava slana morska voda i tako se šire areali podzemnog zaslanjivanja, što se negativno odražava na biodiverzitet priobalnog područja. Zaslanjivanje je već problem, a postaće ozbiljan kad završi planirani projekat Gornjih horizonata, kad se vode iz sliva Neretve umjetno prevedu u hidrografski sistem Trebišnjice. Jer ovo je zadnji voz da uhvatimo, da odbranimo rijeku Neretvu od devastacije koja joj prijeti. Gornji horizonti su projekat koji će devastirati rijeku Neretvu u potpunosti i Hercegovinu nećemo više poznavati ovakvu kakvu je danas poznajemo. Moramo rijeku Neretvu zaštititi za sve naše buduće generacije koje dolaze, jer to smo dužni i to moramo učiniti. Evropska direktiva o vodama zabranjuje prevođenje voda iz jednog sliva u drugi, gubljenjem bilo kojeg prirodnog elementa, u ovom slučaju dijela Neretve. Bosna i Hercegovina gubi kredibilitet kao potpisnica Konvencije o svjetskoj baštini.